Пятигорскы Цӕгат Кавказы федералон зылды социалон-экономикон ӕмбырды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Михаил Мишустин бабар кодта регионты экономикон рӕзты модельтӕ бацӕттӕ кӕнын. Ахсджиагдӕр фарстатӕй иу Цӕгат Кавказы райрӕзты программӕйыл бакусын. Дзуапдӕттӕг министрадӕн бабар кодта фыццӕгӕм июльмӕ бацӕттӕ кӕнын методикон амындты хуызтӕ Цӕгат Кавказы регионты экономикон уавӕр хуыздӕр кӕнынӕн. Уыимӕ ма кӕронмӕ бакусын инвестицион программӕты паддзахадон ӕххуысыл. Ӕмбырды рӕстӕг ма ӕрдзырдтой ахуырад, туризм ӕмӕ коммуналон инфраструктурӕйы ногдзинӕдтыл. Цӕмӕй фӕлхасгӕнджытӕ коммуналон лӕггӕдтӕн афойнадыл фидой, уый тыххӕй субъекты разамонджытӕн бабар кодтой фиддонтӕ ӕмӕ ӕфтиӕгты иумӕйаг паддзахадон центртӕ саразын. Бардзырдтӕ хауынц артаг-энергетикон комплекс фӕхӕрзхъӕддӕр кӕнынӕн дӕр. Хицӕн бардзырдты къордмӕ хауынц коронавирусы низы рапарахат кӕныны ныхмӕ мадзӕлттӕ. Цӕгат Кавказы регионты разамонджытӕн ма бабар кодтой вакцинацийӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ снысан кӕнын.